bw'ekaunti ya Kisii Omosike Paul Simba Arati iga akwanire ogosemeria kwaye buna ekaunti eye iga nechigokinia obuya bwaye ase ogosangereria ebibango koreng'anigwa ne chikaunti chinde. Gokwana omobaso orere ase chingaki echi egeikaro na abobisa bagosangereria ebibango ase ensemo ya TC ime y'omochie obosongo igo boigo arire eira yogochia goikerania amaganio y'emeremo erio kobwaterana ase ogokinia ekaunti ya Kisii. Omorikito Daniel Ontiri Orogotirwe ase enchera y'oboikeranu. Gokwana omogaso rero chingaki chi'egekaro nabobisa abaiga bagosangereria ebango ase ekaunti ya Kisii. Moiga kwareka ase ensemo y'okoenana emegerio y'oboremi ime y'omochie obosongo ATC. Arati nigo chingaki echio akwanire ogosemeria kwaye buna okoigwana kwabo rituko ria rero ngochia gokinia ebango ase ekaunti ya Kisii. Leo nimeanza mikutano, mikutano ambayo ya kwanza ni kukutana na wafanyakazi wangu wa kaunti ambao wamefanya kazi nzuri katika mambo ya uimarishaji wa ushuru. Kwa hivyo tumekutana, tumeongea na tumekubaliana vile tungekwenda mbele. Wameniomba vitu kadhaa, mambo ya magari ambayo wanahitaji kuzunguka. Pia vile vile wameomba mambo mengine ya kuhakikisha kwamba utendakazi wao umefanikiwa, kwa sababu mwaka uliopita mnajua kwamba tulikuwa namba moja mambo ya ushuru. Raundi hii yawezekana pia tubaki kuwa namba moja. Ase egeikaro ekio boigo geikeranwa nomokonyi Mosike Elijah Obebo na abawaziri korwa ase ekaunti ya Kisii. Chingaki echio nigo boigo agokera ogochakigwa kw'egati ye chiproject chi'amagenderero echio chiachagetigwe nomorai bw'ense chingaki chi'etaroe ase orogongo rwa Gusii omotienyi o Eta. I want to mention ebinto bitato naende amapi biansire. Ritang'ani estadium eyere namoboretie Natoa ebilioni eyemo. Estadium buna togokwana bono iga egenderete gotagorwa na koagachwa. Tuesday mwarora, Tuesday gose Monday, eadvert njasoka igoro y'echiro ya Daraja Mbili. Daraja Mbili korwa ense ya Gusii etongwa, abanto ebagotwerwa, chiaccident echikoba ororo, omogaso okobaaka, amaburi nkobaa, agoakwa omogaso agota immediately. Lakini buna togokwana iga, the advert was put out ng'a they have put 1 billion Kenya shillings again ase daraja mbili. Ase ensemo ende nigo begakwanera omokia bw'ogochakia chipaara chikiromita 20 kera eward ase ekaunti ya Kisii, rikogenderera koororobia obosombi ase abamenyi b'ensemo eye. Mvua ndio imekuwa nyingi kwa sababu ya barabara ambazo zilikuwa pia zinatengenezwa, tulikwama kidogo karibu wiki mzima, tungekuwa tumemalizana na wodi tisa. Kwa hivyo imeturudisha nyuma, lakini nataka nihakikishie wakazi wa jimbo la Kisii kwamba mvua imeenda chini, tutaharakisha tuhakikishe kwamba barabara kilomita 20 kwa kila ward zimefanyika. Nkorubatera egetaseni kia Getembe korwa iga ase ekaunti ya Kisii, retereni ngorokwa Daniel Ontiri.